No nii, tüdrukud, te avaldasite siin tegelikult nüüd mõned oma ilu ja tervisenipid välja, et eks see kipub ikka niimoodi olema, nagu öeldakse, et kui on ikka tervis ja sisemine ilu, et siis see kiirgab ka väljapoole, aga hästi oluline osa selle kõige juures on ju tegelikult ka suhted meie ümber ja inimestega. Te olete ise pikaaegsed sõbrannad. Te praegu rääkisite ka siin üks oma maitseid, teised, te ikka jagate omavahel ka ilunippe, on nii? No ikka, sest mina olen see jutustaja. Nagu te kuulete. Ja kui inimene istub meigitool, siis tema väga rääkida ei saa, nii palju. Ja siis mina ju räägin. Ja siis kuule, ma jälle testisin seda ja kuule, ma proovisin seda. Et ma ilutoimetajana, kui ma olin 8 aastat Anne Stiilis, siis mul tuligi testida. Aga see nii sobis mulle, sest mul tõesti meeldib, et ma olen selline katsejänes, et ma võtan kõik need loomkatsetused enda peale ja et ei pea üldse vaeseid loomakesi. Aga minu meelest sa oled ka psühholoog, sellepärast, et jumala tore. Viskad, lähed hommikul tema juurde meiki, viskad mingi probleemi õhku, on ju, mis parasjagu on juhtunud või mis üldse toimub laias ilmas. Ja ise pead vait olema, sul värvitakse suud võib-olla ja tehakse seal midagi. Ja sealt hakkab tulema. Ühesõnaga, ta peseb ka su aju ühtlasi puhtaks samal ajal, kui meiki teeb. Et minu meelest geniaalne nagu kooslus. Ja tõepoolest Reedu puhul on ka see, et ta proovib absoluutselt kõik asjad järgi, mis üldse kuskilt tuleb. Aga mina olen natuke selline kaval rebane. Ma mõtlen, las ta proovib ära. Vaatame siin mingi paari nädala pärast, mis toimuma hakkab. Kas tuleb kuhugi mingi punn või kukuvad juuksed välja või hakkab sügama ennast kuskilt või mina ootan rahulikult ära, vaatan, mis toimib ja siis lähen nagu vooluga kaasa. Et siin mul on personaalne testimismasin. Ja see nagu vaata tsaaridel ja kuningatel olid need testijad, siis mina olen nagu selles rollis. Aga jah, ja ongi, ma olen vaadanud, et see ei ole kõige hullusega kaasa läinud, mis ma olen ette kandnud ja seal suure uraaga algul hakanud testima. Et sa ikkagi vaatad väga ja teed oma järeldused, aga see ongi. Ja tõesti, siin ma pean ka nõustuma, et Anu ütles alguses, et see, mis sobib sulle, ei pruugi sobida teisele. Tegelikult peab väga ettevaatlik olema selle soovitamisega. Aga sa võid lihtsalt jagada oma kogemust ja siis kas inimene seda katsetab või mitte, et see ongi siis tema otsustada. Aga jah, et mina olen selline testimishull ja ikkagi mul on nagu eelistuses siis need just naturaalsed ja ehedad ja sellised natuke nagu kiiksuga asjad, et need mulle nagu väga meeldivad, et kõike ma ka päris ei testi, on ju, et ma ikkagi loen seda koostisainet listi. See mulle ka kohutavalt Reedu puhul meeldib, panete nagu nii ise tähele. Ta ju teab täpselt, mis tasandil, kus, mis rakud, mis vitamiinid, ehk siis ta loeb hästi hoolikalt kõik need, isegi need väga-väga peenes kirjas asjad läbi, kui ei saa aru, guugeldab, et siin tuleb ka see nagu teadmiste pagas ka ühtlasi kohe juurde, et meigitoolis istud pea tunnikene seal, kõik see tuleb tasuta sulle see materjal. Meigi lisaks saad veel nii palju infot juurde, pluss siis, et enda peal kogeta. Kui kaua te sõbrannad olete? Aastaid. Mina arvan, et 10 küll kindlasti. Oi rohkem, sellepärast, et ma alustasin kunagi ajakirjas just, siit on 15 aastat kindlasti. Ja sõprus algaski meigitoolis, et ega me varem ei tundnud. Töö viis kokku. Jah, töö viis kokku ja siis ja nii see läks ja ma arvan, väikses Eestis need asjad nii käivadki. Et see, kellega sa mingit koostööd teed, sellega sa ju lõpuks hakkad ka väga paljusid isiklikke asju jagama. Ja meie puhul toimib ka see, et me nagu ei ole sellist kadedust või ärapanemist või nii, et mina olen juba leppinud sellega, et Anu särab alati rohkem ja saab kõik need komplimendid ja autogrammid küsitakse. Et mul on nagu see okei, et ma arvan, et see on ka päris tähtis osa, et kui sa oled sõber, sa peadki olema tingimusteta, et sa ei tohi nagu, ma ei tea, hakata võistlema või muidugi me kakleme vahest mingite riiete pärast. Tahtsin küsida, kas te meeldivad. Aga mitte meeste pärast, sest meil on erinev maitse. Ja see õnneks, see on niivis. Ja see läks hästi. Aga meil on olnud et riiete ja ka parfüümide. Sest millegi pärast meile meeldivad ühed samad parfüümid. Ja siis on jälle, üks ostis ära, siis ei saa ju teine panna, kus me ei saa ühtemoodi ju lõhnata ja jälle jama. Aga saame ka sellest üle, et ei ole midagi ja ma arvan, sõber ongi selline, et meil vahel on ka perioode, kus meil on, me olemegi oma peredega eraldi koos, et ma ei tea, jõulud seal ja uued aastad, aga siis me saame jälle kokku ja meil nagu läheb
täpselt sama koha pealt, et ei ole seda, et vaata, kui on mingi pikk vahe sees, kus me nagu nii tihedalt ei suhtle, et nüüd on nagu kuidagi, et me ei ole nagu sama laine peal, alati sama laine meil on peal. Ju telefonid, messengerid ja kõik, et kuidagi see, ma arvan, tõeline sõber ongi selline, kes on nagu selline spontaanne ja orgaaniline, et sa ei pea nagu pingutama, et ta on lihtsalt olemas ja muidugi teil peavad olema ühist huvid. Et noh, me Anuga oleme mõlemad sellised väga sellised väljapoole inimesed ja ma arvan just see üritustel käimine ja selline natuke edevus ikkagi eksponeerimine, et me ei karda vist nagu mitte midagi. Ja me ei karda ka ausalt asju välja öelda ses mõttes, et kui meile midagi ei meeldi, siis me seda ei kiida. Mina isegi vahel, Reedu on natukene leebe, mina olen võib-olla isegi hullem, et ma ütlen isegi välja. Jah, vahest ma jään peast kinni, et ma oleks jätnud selle pigem nagu niiviisi, et ei taha nagu solvata või ei taha nagu kedagi nagu ärritada, aga Anule, mulle tundub talle vahel isegi meeldib irriteerida. Ja, aga mul on näiteks toodetega ka niimoodi, et noh, okei, me siin proovime igasuguseid asju. Kui siin nüüd oleks midagi olnud, siis mina ikka kirtsutan nina ja võib-olla meil vahel on mingite partneritega, kes on andnud midagi proovida, kas või meigitooteid või midagi, siis ma olen liiga otsekohane ja ütlen kohe pauh välja ja paljudele see ei meeldi, siis siin on see, kes siis natukene pehmendab kõiki. Tasakaalustab ja et nagu tõmbab natukene tagasi. Aga mina samas arvan, et see ausus on ka nagu hästi oluline, et sa ei saa kogu aeg nagu keerutada. See on hea, kui üks inimene on natukene parem ja teine on natukene saatanlikum ja siis see miksibki kokku sellise mõnusa kombinatsiooni. Ja õnneks, mis puutub nagu testimistesse me iluhoolikutena, siis testime oleme senior blogerid, et me kõik vastased kreemid ja tooted võib meile saata, aga meil on selline tõesti, me valime, et me ei testi kõiki, et siin ongi see vabadus. Või kui testime ja ei meeldi, siis ikkagi ütleme. Ütleme või me siis üldse ei too seda välja, et noh, see lihtsalt on nii, et jällegi võib-olla mõnele väga sobib, aga meile ei sobi. No te olete sõbrannad, te ka töötate koos, ilmselgelt teie sõprussuhe ja töösuhe klapib ja täiendab üksteist. Teil on megalt igasuguseid seiku, ma ainult kujutan ette. Jagage mõni meie vaatajatega ka mõni põnevam seik, mis teie sõprussuhte jooksul on juhtunud. Need on nii kogu, me ei saa neid jagada nalja nii palju kogu aeg. Aga noh, üks võib-olla, mis oli tippude tipp, muidugi võib mõelda, et meie, kes meil on väga iluteadlikud ja kõiki nõuandeid järgime ja nii edasi ja siis, kui me olime ükskord palil koos reisil ja siis oli, et noh, viimane päev, et see on ju pilve all taga on see päike ju siin ei ole mingit SPF-i. Alusta algusest, me olime suutnud olla palil ilusasti 2 nädalat. Me olime kõik hoitud, tehtud, blokitud, et ära ei põleks, kõik oleks suurepärane. Aga see eestlaslik, see miski vaata, et viimane päev, võtame viimast. Ma ei tea, pilve all päikest polnud. Tõesti, polnud. Ja mis siis juhtus? Ja siis me olime lennujaamas, me olime nagu 2 pomsi, lihtsalt täiesti paistes näod, tumepunased sellised, no see oli kohutav ja siis mingi järgmine päev oli Eesti muusikaudide gala ju, pidime sinna minema ja seal me olime krõllid. Meie, kes me oleme nagu kohutavalt jälgime, et kõik oleks tipp-topp ja hoitud ja jumala pärast mitte liiga palju, eks ole. Ja kõige ebatervislikum asi, sa võtad selle meeletu päikese kiirguse sealt endal külge, me tõesti ma ravisin vist seda ikkagi paar nädalat. Õnneks on selliseid loodustooteid, pean ütlema, mis võtsid selle asja tagasi. Aga ma ütlen, et lennujaamas ja lennukis, ka eestlasi oli ka seal, arva sa, et meid ei vaadatud sellise pilgumus. Vaju häbi pärast maa alla, lennukis igal pool, kõik vaatasid, mis asja, mis juhtus nagu, et kõige õudsam välimus, mis mul üldse on nagu olnud, et kärnas, põlend, ilu, hoolik. Jah, aga muidu ma vaatan, et meil on nagu see olnud ka täielik telepaatia riide stiili osas, et näiteks me peame kuskil üritusele minema, sätime ennast valmis, mina ootan, Anu tuleb mulle veel meiki, eks ole, enne üritust, ja siis vaatan appi, ta tuleb täpselt samades toonides või on see mingi stiil sama või nii, et nagu me oleks kokku leppinud ja alati üritustel ka, leppisite kokku, mis panete ja ma ütlesin, et ei ole, et see lihtsalt on nii, et kuidagi see nagu õhus vaata juba see nagu stiil läheb
jääb samaks või jah. Õhus on vaibi. No Anu oskab üldse panna alati ennast vastavalt olukorrale, ta on kuidagi nagu kameeleon, iga võttekohas on nagu sobiva stiiliga, et noh, see on, ma arvan, see tuleb juba sellise kogemusega ja sellise... No kuule, kui ma vahetan 10 korda päevas riideid vahel, siis loomulikult ma olen täiesti kuival praegu, kui mitte üritusi toimub vähe.